Podo dua baju ni ibu tokot. Mulu sama nawi itu mah tokot ikon perbol-bol nabal karo. Sa kay bidapok ni amo na sa lukna aka na pinasita ni mo. Mulutok pe man sa media ulos sa satol na na. Las marwani pada muna, las marwani todi muna. Jolo sa penulos baru pe abasa pas kopan pakadion tuar muna sa lukna aka pakiroban na bidi man. Ini dogat tuburami. Na siya paparan ni Oputa manakdoy dito na ako tuhita sa luhut na siya borbor na marata asa rapak kita rada ni dogat tumunami haadoli nami siya paparan ni Opu Seribu Raja asa perdolo hamuna di bagasan nas ni roha di bagasan sada ni roha dia kan namar anggi nang namar boto takas doi pala tumpen wain managda par sa tokinan hita alay di botohodo herado buruktu ruhut ni adati di pakehodo hamanaton magdohat tubu do sobani namar hula-hula asa do sumaro hamuna diakan namar haanggi tujulalon ditang yang nami tu hamuna asa tumalo nama diakka tubisuk nama diakka dana na pinalumehon ni debata tu hamuna molo tungadong no pesiap toka-tongan ni iboto namion diakan na sopan hasohotan di penopparana asa hasohotong manang titikina ang giyak mga kasirohan ni mata magtaba manauli magtaba manalengga tujulanon di hamuna ima patujulon ni tanyang nami tu hamuna sa luhuk na pargelengan nami asa horas maho lain opu palen doli dinatininggal hon ni iboto nanyon pepeng sormatua maho asa boyak ka maniro-niroy par pinaparamot tuan sugo tumso dalam ni tanyang ngami to katiki dengan iu itu dali iya bewan kalian mau to mananya koko asa tu biu be itu mana si tanya kamu kala kabere tanya kom anggimo tanya kom akabere kubur moru ibu tomo asa to girao dilijan dona ya borko to katiki nama iu tu ibudian ni nyoni botoko na usah mujo dia kapal sekolah dilihat dua mah habis suwon habis taran to katiki nama iu di nauntang pamatanga di tomos dua mah roka gabe roka horas roka sauma dua katiki nama iu to dia kan perdele-dele mangom mariamu pertiga-tiga horas perdele-dele dia kan mengeruni karejo dito sama tari batama par karejo natama dito ngatongan di pamaleta nangpe dito ngatongan ni swasta to katiki na mangi di bulian ni ibo toko
Dendang do si tujuan ni rohata. Ita di Vanuatu. Pandangan tanoi surga dosa pului. Tunduma surgoi haroroanmu. Amata Raja Nata Saripada Nalian Nanulu Kejauhan kami ma jolo jujur ngulu manang riwayat hidup singkat ni dainang namion tersongonem ma ia inang namion tubuh ma tanggal 10 bulan pitu tahun 1960 di Banupung nami ma nahinan margoar Rosmawati Burumani dung magurang inang namion marhamulian ma tu amang nami marga situ morang di persaripon ni nasida di bahasa tuan nima tolu dana bawa sada dana boru ia anak siakangan ima au marhasotan tu boru nirajai boru huta barat sia-siatar di persaripon ni nasida di bahasa tuan ma tolu dana bawa sada boru ia anak si nomor 2 marhasotan matu boru nirajai boru habean nasian sidamani di persaripion ni nasida di bahasa tuam ma 2 danak bawa sada danak boru ia anak si nomor 3 marhasotan ma tu boru nirajai boru si hoping nasia kota cane alai dangarang dope dana dinasida itu nami marhamulium matu anak ni amang boru nami marga sitorus sian uta persebilan silain di persaripon ni nasida di bahasa tuam ma sada bawa 2 boru tungu masude pinoperni dai nangon anak doho parumai boru doho hela pahopus yang anak doho pahopus ya boru saplualu ia tiki dihasiaton ni dainangon mengalulungi uluma dainangon di perusahaan jala dung pasiun mula ma dainangon tuhuta namion tiki di nguluna tinggas do nian dainangon mangiutun akka para datot dohot parhuriao alai di bagasan na 2 tahunon na 2 tahun perpudion Roma parsaitot tu dainangon jala di hari Jumat tanggal 10 bulan 10 tahun 2025 marujung ngulu ma dainang namion jala guar perpudi inang namion di Guarima Opu Palentino Burumani tersongonima amang inang jujur ngolu manang riwayat hidup singkat ni dainang namion na orang lobi perjolo kami menginom maaf mau lihat ma di hita salun Nasa doma ikon mati ikon mago sibuki. Nasa doma ikon mati ikon mago sibuki. Nama guru ikon mati asa tungdengan
Tuhan ni Yesusku dapat tahu amuliaku. Haleluya, dapat tahu amuliaku. Amat ini do tarabul ruaki. Warni di bata ama, dot gorni nakna Tuhan Yesus Kristus, dot gorni ton di perbadian. Amin. Audo haheheon dot hanuluan ninna Tuhan Yesus. Namangul do ganuk na porsia diau atik pe mate ibana. Jaladang mate be ibana rodi salileng ni lilingnya. Amin murtangian mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang. Mengadilan ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian alami dosa kami. Jala di pangulu hodo ibana, asa dapotan hati goran dot panguluan kami. Asi maruham di kami, sengajari jala apuli mahami, asa unang madili kami anong di joho dongan namin. Pato gumaha porsyan nami, jala pabengit maruhan nami makirim di hangaluan sugod. Asaw ng mga dungi hami songon si Belebegu naso marpakirimoni. Say taiti ma rohan nami Tuhan. Ay hodo si pangapul, jala hodo haposan nami. Namar sigat tung tuhodo hami, sa hakrodi hasusuda ni buhal nami. Amin sa roha di permodin ni alat daydang otong Palentino Bur. Jala di bagisan tikion, Dinalaw, patarutan na matuinganan paragyanan para sa atong kinanin. Huwenetan mahata ni Batang, kinasiyan Mateus 10:22 sungon maridok hata ni di Batang. Roma hamu tuaw hamu akan na loja jalan asor. Asa hu pasonan kan. Ima sahat ni hata ni di Batang akan apusin. Sudido jolma ikon mamulus hamatian itu. Jala marhidi sa sikong na molonong akakasi kontabulus do hamatian ini. Sebenarnya dang gabi hamatian si habiaran tiki perdalanan di guluta. Ale justru di tiki mangulu kita para dihon diri mempersiapkan diri taringot tu hamatian. Nang song-songoni taringot tu hamatian ipe gudang do kita marpikir, marsakap, do aklan asli taringot tu hamadiani. Terlalu mubi ma misal na mo disukun sada ama. Dia tu magon, imana do parculo manang inatay. Pasti do rata-rata aka ama mandok. Tumagon do iba parculo daripada inatay. Ba mungkin mulang amang upung Palentino doli tong disukun songoni, tong do songoni alus. Ang binoto aha alasan na mambayani mungkin maragam tuh. Mungkin lebih pasrah nanti kalau merawat akayan aku. Manang nam salilingon amatay nungatong tabo mantang manang macelas rohan. Di pandongan iyon, di perawatan sinan inatay apetor tupuman non. Dang di alami besoni. Dang jupang binasi songoni. Mulodong porhat inatay siyan imana, siyan lambungna. Inaloman ruson perdalanan ni guluna. Ay malumod dorohaku, madapoto debataku, asa dilabung naaw, asa dilabung naaw. Ay malumod dorohaku, madapoto debataku, asa dilabung naaw, asa jago ni jaho badoho la ruar dohot lau bongot olak nyon rodi salileng yeleng. Ini bataku holong rohana totong dia. Toro,
tutong dia. Tarik jujur. Tarik air. Ya. Langsung dong. Langsung mah. Coba tadi. Demen tu masak dua guys. Baru malam dua. Belum ada dua guys dah. Ulur dengar. Ulur. Ya. Kabar. Di situ. Radian sian ulauni Namadian sian ulauni Nani ulamu di hajol mau jalan namangi utuh tudur Nani ulamu di hajol mau jalan namangi utuh Siantano do permulaan ni dagingmu mulak may gebetano alay Tuhan di bata nama nopaho o Tuhan Yesus Kristus na palokos yan dosa do di porbadia na manjauho Tuhan uluan na sorasuda ima namang ramoti orbu ni bang tempe maro ari perpudi amin martua maakan namate di bagasan Tuhani olak nion tutu di dokton di masohot mana sida sian paru kilon nasida ay namangihut matu nasida naniula nasida amin martangi yang mahida ale Tuhan di bata aman amin na di banwa gijang hodo di bata na punah hami ro di sudi ngurunani say lehon mahiras ni roha di hami asa marwas ni roha mi paimon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami Sahatu tanganmu maton di daging kami. Asa unang lilo kami di ujung ni ajal nami. Saya lehon ton di mima nugu-nugu kami. Asa diramoti kami molo hubur sa kami. Rura ni ginggoman ni hamati ni. Asi maruham. Saya pamasuk mahami sogot tu hasonangan na sunding gani. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Asini rohani Tuhan na Yesus Kristus
dohot holong ni roha sien di bata amata. Dohot parsoran iton di purbadia, iman atok tong naman dongani, jala memasu-masu hamu sanukutnya. Amin. Tongoniman na boy hupatu pahami lapasit kopon ari-ari ni ngulu ni inata na usar matuon.
diuti-uti na tulang muna seret cuma ini nomor ludu tanyang nami wa atau dapat nomor 2 di bata agia ma merludu di amuna gabi ondo asang apon merludu manang di atorobon merludu ma mesti jamahon di tangan sooni ma tanyang nami sa kami hula muna amang boru molope odik susadia na nihutini na tulang muna las maroni barang muna las nang rohani terdi muna dohonong masangona tadi ratai amang boru pirma boki bahul-bahul mapasalaman pirma terdi muna tujulan nyarion luju-luju nang dalam ni pangomuan songoni mahata siya kami orang ni hula-hula manik sel pemanik maniak ma hula nami tulapona na beben do tabunan Roma hula nami maniak tulatobu manik sel lupa manik di tamar kamani sa pamurota marga situmora alam to kauma terus bisa ni lu datang ayo kamu tu bisa sih nami maniak si jalo tulapona na beben do tabunan Naborunami, Borumani, Latema. Sudah gabi.